Ҳтәылаҿы акоронавирустә инфекциа цәырҵижьҭеи Гәдоуҭатәи агоспиталь ҳауаажәлар уи рацәыхьчаразы имҩаԥнаго аусура ахәашьара уадаҩуп. Уажәеиԥш иара Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраангьы араҟа арратә госпиталь еиҿкаан. Аусгьы руан ззанааҭ иазҟазаз, зхи зыԥси иамеигӡоз аҳақьымцәа. Убарҭ дыруаӡәкын агәыцқьареи ауаҩреи злаз, ацхыраара зҭаху зегь рыцхыраара иазыхиаз Владимир Варич. Аибашьра актәи амш инаркны аҳақьым апҟаҩы ахәышәтәырҭа дыҩнымҵӡакәа иуалԥшьа наигӡон. Иахьа иҟамзаара даараӡа иаҳныԥшуеит уахгьы-ҽынгьы зхы иамеигӡоз ачымазцәа ирзааигәаз, ҽнакала быжьба-ааба аԥҟарақәа мҩаԥызгоз, убри аангьы ааԥсарак здумбалоз уаҩыр азын ҳәа рҳәоит уи аус ицызуаз. Аибашьраан аус иуан, аус ицаҳон ҳазегьы, сара анаркоз аҿы аус зуан, ҭыԥ абра акоридорқәа ҭәны ингалаз, операционный акаҿы ҩыџьаны иқәҵан абас, астолқәа ргыланы, ҩ-столк рҟынтә абас цәгьала, нас рыԥсқәа инҳархаз рацәоуп аҷкәынцәа, ҳаишьцәа хәыҷқәа абра, ихуҳәо акалашәа иаауп, аха ҳкоридорқәа ҭәын. Убысҟан иџьабаа иибаз, убысҟан имыцәара, убысҟан уахгьы-ҽынгьы астол дахьыхагылаз иахҟьаны агәамбзиарақәа игәы ихьит. Уи аамышьҭахь, больница данҭыҵлак ашьҭахь еиҭарагь дааины, аус иуан. Иахьа иааиуагьы зны-зынлагьы ҳамхәа ҳәа Варич дыҟаӡами абас. Ауаа рыцхраара Владимир Николаи-иԥа иҳақьымтә ҭакԥхықәрала инҵәаӡомызт, иҳәатәуп ауаа шеилимхуаз, зегьы рзы ҟазшьак шимаз, уи иабзоураны аус ахьиуаз аколлектив аҿы пату ду шиқәыз. Владимир Варич хирургын, хирург бзиан, даара дҟаза бзиан, даҳракын ҟазарала, иӡбахә уҳәозар. Ари аҟазара иуҵеит, уаԥхьеит ашәҟәы, уиаҟара изыҟамлар ҟалоит, уаниуаз, иуциз аҟазара аазырԥшуа ануцым, иуадаҩуп даара. Ари ачымазаҩ дызусҭазаалак, дызмилаҭзаалак, иарбан хьаау имазаалакгьы зегьы дырзааигәан. Насгьы ачымазаҩ данихәаԥшуаз ахьаа ицишозшәа, убас илакҭала иубаратәы дыҟан абри ахаҵа, абри ауаҩ. Владимир Николаи-иԥа Варич игәалашәаразы иахьа Гәдоуҭатәи агоспиталь аҟны еизеит уи аус ицызуаз, иааигәаны дыздыруаз зегьы. Ирҳәоит аҳақьым апҟаҩы џьабаала иҭәыз аԥсҭазаара аниҵеит ҳәа. Убри азы зегьы гәыблыла дыргәаладыршәоит. Иахьа Гәдоуҭатәи араионтә хәышәтәырҭаҟны аус луеит Владимир Николаи-иԥа иԥшәмаԥҳәыс Емма Ҭаркьыл-ԥҳа. Лара акушер-гинекологиатә ҟәша деиҳабуп. Иҳәатәуп, Владимири Еммеи рыԥҳа Саидагьы занааҭла лҭаацәа рышьҭра дшықәлаз, лара ахаԥыц ҳақьымс аус луеит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.